My country people, una welcome to Maureen Gist Backup TV. I greet una specially o, my people. May Edochie, wey e be Yul wife, don sue Judy Austin friend wey dem dey call Sarah Martins go court. My country people, no be small lawsuit o, wey e be say sama am. This thing just come out, e never tey, na breaking news. Real breaking news, my people. Wetin be the wahala? Una go dey ask me say wetin come happen? Wetin come concern Sarah Martin for this whole thing? My people, my people, una know around December now, when May Edochie post one family picture, this beautiful family picture for Christmas. So, no do, no do, na im Sarah Martins na blogger, na Judy Austin friend, and she dey sell all this kaya matter, and Judy Austin dey patronize am. So, for interview wey be say she go grant, na so e go grant interview for Daddy Freeze. Come dey talk say May Edochie dey careless, e no take care of im husband well, im husband come leave am go marry Judy Austin. Say Judy Austin and Yul Edochie, dem dey bond well, this, this, that, that, that. No be that one be the main thing. This picture wey e be say May post for Christmas Day, post am finish with her children. Yul no dey inside because Yul don turn to prodigal husband. E no dey inside. Na so this Sarah Martin go carry Star Dike and Judy Austin put inside, put Yul inside. E say this is how it should be. That thing na very, very big time disrespect to May Edochie. A lot of people talk for that thing. So we no know say May Edochie don see this thing. Before you know, na court case o. According to the report, they say it is very inconsiderate, demeaning to smear anyone, especially someone you barely knew. I have always had a peaceful and joyful and loving family. I have worked tirelessly for several years building a beautiful home while managing several businesses successfully. It is very evident that some person have been deliberately and desperately trying to taint my reputation and change the narrative in order to suit their agenda. This is unacceptable to me. My passionate legal team will extremely careful to deal with anyone who does not cease and desist from character assassination or defamatory publication in the court of law. Okay, my people, na long story. I no fit read am. Make I just tell una wetin happen. So now, if una look this whole thing the way this whole thing be, after Sarah Martin post this Photoshop picture, even May Edochie husband, wey dem dey call Yul Edochie, go for there, go write say, make May zukwa n'ike. I think una see am. This disrespect just too much. I never see this type. Meaning that make May zukwa n'ike. Meanwhile, him no zukwa n'ike when he dey go give another woman belle. So now the matter, people come dey react and they say e good as May Edochie sue this yeye blogger, this yeye girl. Say because na wetin no concern person. Una dey see am na. Some people now dey say May Edochie dey na pepper body, na im dey make am dey do this one. Pepper body or no pepper body is very, very unacceptable. This whole thing now become ridicule. If May Edochie no use one person as example, they will continue to dey misbehave. Dey say so. Now, a lot of people say na im good for Sarah Martin. So, na the matter wey e dey ground. Now, people now dey say, May Edochie, if e be say this whole thing don tire am, make she kukuma sue, make e sue for divorce so that she go get herself, because this whole thing, from wetin we dey see now, Yul Edochie mean business, Judy Austin mean business. If una see wetin May Edochie, wetin dem dey call am, If una see wetin Yul dey do now, e dey try to carry Judy Austin dey near im family, dey near im family. Movie now, dem don act together with Papa Yul. So e don dey try to inculcate Judy Austin into the family. Dem don dey bond. Me, I no understand this kind love. Some people say Yul dey madly in love with Judy, say e no love May. People say all the women wey be say Yul Edochie dey friend na fafatu ladies. Una dey see am so. I no understand this kind thing. And this Sarah Martin, some people, they are very, very insensitive. Because somebody don ask this Sarah Martin when e go put that thing, say, if na you follow man suffer for how many years, suffer finish, sukpa, build home finish, the man come go give woman belle or marry another woman, how you go feel? Will you be happy? E no answer. So I believe say this whole thing wey be say e dey happen, I believe this whole thing wey be say e dey happen, May Edochie want to show example. Now, I want to see how some people react to this whole thing. Somebody say, "Good job, Onyem, nothing fit do you in Jesus' mighty name." Na May dem dey tell. Another person say, "Next, you sue Judy Austin for breaking up the beautiful family." So another person say, "And the fact that Miss Judy Austin has the audacity to change her last name on social media to Yul Edochie, she needs to remove that last name from her name. We are coming to that. We are not in a haste at all. At Yul Edochie, at Judy Austin. Hope you guys are ready for us in 2023. We will speak through the proper channel as the first marriage news we received last year, 2022, from both on social media." Another person say, "We don't have to put anything on social media, everything on social media." Somebody say, "Gbam, you too should be sued for supporting the post by saying, 'May zukwa n'ike, you dey meant mumu man.'" Na wetin dem dey curse you. Another person say, "Miss Judy, that's how you address a woman that is not legally married. Is Miss by Miss Judy. We will see in court, Miss Judy." Na so so laugh people dey laugh with emoji as dem call. Somebody say the one wey e be say e surprise am, the way dem call Star Dike, say dem no even add Star Dike, dem no even add Star Dike for the picture, dem just say toddler. I laugh tire, eh? Shey. Na wow. Somebody say it's high time people start respecting the institution of marriage. May, you didn't hear what this same lady was saying under the Freeze page about you. The video is still there. I hope people are taught lesson in this case. You should know he stand the risk of being in prison for bigamy. That May didn't prosecute him for this. Okay, so yes, na true. Yul stand the chance of going to jail, but somebody like May, una no expect say e go go sue the husband of her husband or the children of her, the father of her children. Una no expect say e go go sue them. E go go sue Yul Edochie. If e go lock you for Kirikiri, who go take care of the children? You dey see am so? Na all those things na im make maybe if you dey consider who go take care of the children, and maybe na all those things na e dey consider. Maybe na all those things na e dey consider, because as far as say Yul dey melt, but still, as far as, I mean, Yul dey kolo, at least e still dey look after the children, e still dey pay their school fees, e still dey take care of them. So e never reach to go sue Yul Edochie. But for that lady to disrespect May, to talk things wey be say e no know, na im good for am. My people, na this one I say make I carry come. We go continue this gist tomorrow, my people. Una have a nice day. Bye.